Angkatan Bersenjata Federasi Rusia meluncurkan serangan terpadu rudal presisi berbasis udara dan laut jarak jauh terhadap pangkalan udara Ukraina di dekat Starokonstantinov, wilayah Khmelnytsky, dan Dubno, wilayah Rovno. Tujuan serangan tercapai. Semua target yang ditetapkan dinetralkan, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia, tanggal 6 Agustus. Ini adalah serangan rudal paling masif di satu pangkalan udara selama konflik berlangsung. Sebelumnya, tidak ada lapangan terbang yang menerima begitu banyak rudal hingga 3 gelombang dalam sekali serangan. Menurut laporan Rusia, dari pangkalan udara inilah pesawat pembom Su-24 Ukraina lepas landas. Su-24 Ukraina dari pangkalan ini pembawa rudal jelajah Storm Shadow Inggris. Saat ini, rudal jelajah ini adalah persenjataan rudal AFU yang paling berbahaya dan jarak jauh. Penghancuran bandara kapal dan pangkalan musuh adalah tugas prioritas tertinggi untuk angkatan bersenjata Rusia. Serangan 3 gelombang menyebabkan ledakan di sekitar pangkalan udara Starokonstantinov di wilayah Khmelnytsky, Ukraina, menurut laporan. Beberapa wilayah Ukraina di bawah serangan rudal jelajah Rusia dalam 24 jam terakhir. Beberapa daerah menjadi sasaran. Presiden Volodymyr Zelensky mengatakan fasilitas pembuat mesin pesawat motor SiH di Oblast Zaporizhia, serta target yang tidak ditentukan di Oblast Khmelnytsky, diserang. Administrasi militer Oblast Khmelnytsky menulis bahwa wilayah itu diserang 3 kali dalam semalam, tetapi sebagian besar rudal dicegat oleh pertahanan udara. Pasukan Rusia kemungkinan menargetkan bandara di kota Starokonstantinov, menurut pemerintah. Angkatan Udara Ukraina melaporkan pada tanggal 6 Agustus bahwa 30 rudal dan 27 drone ditembak jatuh oleh pertahanan udara semalam selama serangan massal terbaru Rusia yang datang dalam beberapa gelombang. Menurut Angkatan Udara Ukraina, Rusia meluncurkan 14 rudal kaliber dan 3 rudal Kinzhal dalam gelombang pertama serangan tanggal 5 Agustus malam. 12 dari 14 rudal kaliber dihancurkan, tetapi tidak ada informasi yang diberikan tentang rudal Kinzhal. Pasukan Kaskade Rusia menghancurkan 2 artileri berat Gvosdika 2S1 Ukraina dengan lancet. Sementara infanteri Kirpi Turki dinetralkan oleh drone FPV ke arah Donetsk Selatan. Pejuang OBTF, Kaskad, juga menghancurkan BM-21, Gret, Ukraina menggunakan serangan UAV, lancet. Drone Zala lancet memainkan peran penting dalam konflik yang sedang berlangsung antara Rusia dan Ukraina. Kendaraan udara tak berawak UAV ini dikerahkan oleh militer Rusia untuk mengumpulkan intelijen, melakukan misi pengintaian, dan mendukung operasi darat. Ini juga cukup bagus dalam memukul artileri musuh, terutama kiriman negara-negara barat yang tidak sensitif terhadap serangan mendadak drone.
Lancet muncul pertama kali dalam konflik Ukraina 2014 ketika Rusia menganeksasi Crimea dan ketegangan meningkat di Ukraina Timur. Pasukan Rusia, baik reguler maupun tidak reguler, mulai mengerahkan Lancet untuk memantau pergerakan militer Ukraina dan mengumpulkan intelijen di posisi mereka. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky tanggal 6 Agustus merayakan Hari Angkatan Udara Angkatan Bersenjata Ukraina. Kami bangga dengan pahlawan langit kami. Penerbangan kami telah menyelesaikan lebih dari 14.000 misi tempur selama perang. Masing-masing adalah kisah kepahlawanan. Masing-masing adalah hasil untuk Ukraina. Masing-masing selangkah lebih dekat dengan kemenangan kita. Saya berterima kasih kepada semua pejuang Angkatan Udara Ukraina, semua penerbang, penembak anti pesawat kami, spesialis pasukan teknik radio Angkatan Udara. Kemuliaan bagimu, kemuliaan bagi Ukraina, kata Zelensky. Panglima Angkatan Bersenjata Ukraina menerbitkan rekaman untuk merayakan hari ini. Angkatan Bersenjata Ukraina menunjukkan rekaman Brigade Pertahanan Teritorial Luhansk yang terpisah dalam pelatihan tempur. Pembela kami melakukan segala yang mungkin dan tidak mungkin untuk mengusir musuh. Setelah istirahat, setelah menyelesaikan misi tempur, mereka terus mempersiapkan dan mengasah keterampilan mereka, karena mereka secara sadar memahami bahwa pelatihan berkualitas tinggi secara signifikan meningkatkan peluang tidak hanya untuk berhasil menyelesaikan misi, tetapi juga kembali hidup-hidup, tulis pernyataan tersebut. Pasukan pertahanan Ukraina terus melakukan operasi ofensif ke arah Melitopol dan Berdiansk, mempertahankan dan merebut wilayah dari penjajah. Menurut laporan Staf Umum Angkatan Udara Ukraina, selama sehari terakhir, penerbangan pasukan pertahanan Ukraina melakukan 10 serangan di area di mana personel, senjata, dan peralatan militer musuh terkonsentrasi, dan 2 serangan di kompleks misil anti-pesawat pasukan Rusia. Unit pasukan rudal dan artileri menghantam 2 titik kontrol, 2 area konsentrasi personel, 2 sarana artileri dalam posisi menembak, dan 1 stasiun perang radio elektronik musuh. Sementara pasukan Rusia melancarkan 30 serangan rudal dan 48 serangan udara, menembakkan 32 sistem tembakan salvo roket ke posisi pasukan Ukraina dan daerah berpenduduk. Akibat serangan teroris Rusia, sayangnya, ada yang tewas dan terluka di antara penduduk sipil, bangunan tempat tinggal dan infrastruktur sipil lainnya hancur, lanjut keterangan resmi Staf Umum Angkatan Udara Ukraina. Sekitar 30 kontak senjata sengit terjadi dalam 24 jam.
Angkatan bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 6 Agustus bahwa Rusia telah kehilangan total 249.700 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 590 korban yang diderita pasukan Rusia selama 24 jam terakhir. Menurut laporan Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga kehilangan 4.237 tank, 8.262 kendaraan tempur lapis baja, 7.441 kendaraan dan tangki bahan bakar, 4.965 sistem artileri, 705 sistem peluncuran roket ganda, 466 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 311 helikopter, 4.126 drone, 734 peralatan khusus dan 18 kapal. Letnan Jenderal Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia tanggal 6 Agustus mengatakan, secara total Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 458 pesawat, 245 helikopter, 5.534 kendaraan udara tak berawak, 428 sistem rudal pertahanan udara, 11.143 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.143 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.778 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.098 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні мав честь привітати усіх наших воїнів повітряних сил, Збройних сил України з професійним днем, усіх наших льотчиків, зенітників, фахівців, які забезпечують технічну сторону роботи нашої авіації та протиповітряної оборони. Це день справжніх українських героїв, які, попри все, рятують життя людей, захищають від російського терору наші міста і села. Дуже важливо, воїни наших повітряних сил дають не лише нам, а усьому вільному світу чітку впевненість, що російський терор можна перемогти. Сьогодні заслухав доповідь щодо використання нашими воїнами передових систем ППО, Петріотів та Айрісів, які ми отримали від партнерів. Дякую кожній країні, кожному лідеру, які допомогли з ними. Потужні системи дуже ефективні. Вони вже дали вагомий результат не лише Україні, бо кожне знищення російських ракет у нашому небі, особливо таких як аеробалістичні кінжали, ними російські терористи довго хвалилися. Кожен успіх наших воїнів – це впевненість світу, що держава-терорист не здатна зламати спільну безпеку. Лише за один цей тиждень російські терористи застосували проти нас вже 65 різних ракет, 178 ударних дронів, із них 87 шахедів. Суттєву частину вдалося збити. Ми зробимо все, щоб український повітряний щит ставав тільки міцнішим. Саме тут, саме в нашому небі, можемо довести, що терор програє. Всі разом можемо це довести. Всі партнери. Дуже важлива відповідальна позиція кожного з партнерів щодо постачання систем ППО і ракет до них. Повний захист від терору потрібен тут, щоб потім не довелось думати, як захистити від нього ще й інші народи. Україна може виграти цю битву.
Наш повітряний щит згодом гарантуватиме безпеку всієї Європи. Сьогодні ж я нагородив наших воїнів повітряних сил, поспілкувався з ними. Однаково прагнемо скоріше відчути бойове застосування F-16 в українському небі. Все для цього ми робимо. Передав сьогодні й золоті зірки Герої України рідним льотчиків, які загинули в боях заради нашої держави. Вічна пам'ять кожному герою та вічна вдячність кожній українській родині, які дали нашому народу таких героїв. Хай перемога України в цій страшній війні буде найвищою шаною усім тим, хто обрав своєю долею захист нашого народу. Вже готуємось, щоб наступний тиждень ще посилив нашу державу і наші позиції. Буде нова комунікація з партнерами заради оборонних пакетів для України. Додамо ще більше змісту міжнародним заходам серпня, вересня, які вже заплановані. І Кримська платформа, і саміт перших леді і джентльменів, наша участь в Генасамблеї ООН, і формула миру. І, звичайно, ми продовжимо і внутрішнє очищення нашої держави від тих, хто, на жаль, послаблює Україну своїми зловживаннями. Україні потрібна лише сила, лише максимальна зосередженість на тому, щоб досягти перемоги. І якщо комусь вже здається, нібито війна десь там, та щоб перемогти у війні має хтось інший, то треба повертатись в реальність. Лише всім народам ми це пройдемо. Треба щодня давати результат для України, для усіх, хто бореться заради України. Я дякую всім, хто саме так наближає нашу перемогу. Слава нашим воїнам, слава нашому народу, міцному і прекрасному. І ще раз вітаю із Днем повітряних сил, Збройних сил України. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.